D'accord. Faites l'exemple l'exemple 12, intégrale de l'infini de plus de t sur la racine de on choisit g égale à 1 sur la racine de t et f l'intégrale entre 1 et à l'infini ou bien l'infini sur la racine de t égale à sinus de t sur la racine de t entre crochets entre le 1 et le x plus 1 demi l'intégrale de 1 au x de sinus de t sur t puissance 3 demi, il est inférieur à 1 sur t puissance 3 demi. Et le 1 sur t puissance 3 demi d'après Riemann, il converge puisque 3 demi est supérieur strictement à 1. Donc, l'intégrale كامل converge. D'accord. Et l'intégrale ماشي divergent, l'intégrale هذه il est convergente. واش مزيان هذا l'exemple. Est-ce qu'on passe le dernier exemple? Oui, راه عندنا l'intégrale ملي غديريها سو كاينه l'intégration par partie غتلقاي sinus de t sur la racine de t plus 1 demi l'intégrale ديال sinus de t sur t puissance 3 demi. T puissance 3 demi. علاش ما خدمناش بلا convergence absolue يعني absolument convergente نخدمو بها من الأول. شكون اللي صحيحة؟ واش ابليكيتيها ولقيتيها صحيحة؟ دونك
صافي ديريها صافي نقدروا نديروها حتى هي من الأول، نديرو لا كونفيرجونس أبسولو ديال كوسينوس دو تا من الأول نطبقوه على الكوس وندوزو، ونقدروا نديروها، وسينو نديرو هاد القضية ديال الانتيغراسيون باغ بارتي. إلا لقيناها دابا الكريتير داك لا ريغل دابل كنديروها فاش كتكون ني با ابسوليومون كونفيرجونت. دابا إلا لقينا إلي ابسوليومون كونفيرجونت إلي بلا ما نحتاجو نديرو لا ريغل دابل. حيت في الآخر آية فاش دار لينا قال لينا si alors فهادوك لي كريتير كاملين تيخدموا على دي فونكسيون كي سون بوزيتيف، سينو لقينا اون فونكسيون نيجاتيف تنضربو في لو سيني موان، سينو اتيديو لا فالور ابسولو. هذيك لا فالور ابسولو فاش كان ابسوليومون كونفيرجونت و نو، ملي ما كتكونش ابسوليومون كونفيرجونت كنخدموا لا ريغل دابل. سو كاينه شنو المشكل؟ اسماء رجعي عافاك الكور البارتي ديال ريغل دابل باش نتاكدوا من هاد القضيه هادي. Donc pour la règle d'Abel, pour montrer qu'une intégrale converge quand elle n'est pas absolument convergente, on dispose du théorème suivant. Alors si on étudie la convergence absolue et on trouve l'intégrale n'est pas absolument convergente, on peut utiliser la règle d'Abel. Donc elle dit la remarque qu'une intégrale converge quand elle n'est pas absolument convergente. Elle n'est pas absolument convergente. Donc, في الوقيته فاش نلقاو une intégrale اللي n'est pas absolument convergente وبغينا نمونطريوها converge. n'est pas absolument convergente ومونطريناها converge اش كتعطينا semi convergente. إلا بغينا نمونطريوها converge même s'il n'est pas absolument convergente, on peut utiliser la règle d'Abel. Ça fait 7. سعد دابا عافاكم سعد ولا سو كاينه واحد فيكم ياخذ لا بارول باش نفهم شنو كتقصدوا. ديك الطريقه اللي عندنا رحاب خرجت ديفيرج، هنا مره كتخرج كون مره كتخرج ديفيرج، فهمتي ديال شنو اش من طريقه عندنا في الرحاب ديال اش كونفيرجونت